Kabitan ng ikaw din para pag ano niya, saluin. Sige, sige, Ten. Eh, masyado kang payat eh. Tandem. Saan na yung isa? Hey, Ken. Ken. Hold, hold properly. Ano yan din siya, no? Para palit-palit silang dalawa pag Tapos, para tandem sila. The tag team. The tag team. Tag team. Down. The deal. The up cannot deal. Para hindi sumasabi. Ang gulo ko naman to. paano ba? Paano ba? Sige, sige. Tapos ikot. Habang binaba. Yan, ikot. Angat. Tapos pagbaba, ikot. Pagbaba, ikot. Yan. Para nakaka-retrieve ka. Oh my God! I'm tired already. Dalawa na tayo nakahawak dyan. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Ako maghahawak. Ikaw magpasok. Yan, sige. Yan. Mas madali itong ginagawa natin. Maniwala ka sa akin. Pag hawak mo lang mag-isa yan, masakit. Wait lang. Teka. Yan. Malayo pa, okay pa yan. Sige. Malayo pa eh. Malayo pa eh. May sabihin matagal pa to. Oo. 10 minutes? 15 minutes? Sige pa. Yan. Very good. Actually, mas mahirap yung ginagawa pa ng dati. By hook or by hook? Hindi, basta inangat mo, binaba mo, ikot niya. Yon, okay, Tam. Alam niya yung rhythm. Alam niya yung rhythm, kaya hindi kayo magkaanak eh. Alam niya yung rhythm. na yan, ha? Dapat walang rhythm eh. Ayan. Third quarter pa yan. Go. Third quarter. Okay. Yan na! Dali. Ko ano eh, kako fishing. Yung ano eh, isame. Yan. Abante ka pa konti. Para maangat mo. Yan. Okay, angat. Palit, tayo palit. Andar. Dito. Lipat. Under. Malapit na yata. Maalis. Yes. Oh, yan na. Wala na. Okay. Yes! Anong poor fish? Poor me. Picture. Poor fish. Papatay ka yan yan? Ikaw, ako sa buntot, ikaw gusto mo. Ay, hindi ako na nandiyan. Kasi wala ka pa. Ako sa table. Biết chặt gì đấy? Chặt hãng, chặt hãng. Úp à. One more. Good. Okay. Bye-bye.